Inglic loile mori zargói de endilla bout mastor ókkol asé. Tarfore tará hoi no fari, bezzon hoi fare. Toi etolla tuáñra honikka sual goró de gile, boi, zeb, bazu, endilla no, nana honna niki hoó de gile, toi tui Bormisor maze naholor word honikka, tui naholor ki hoó de gile Bormisor maze bazai felo de word yián loiyore ar oinno gile to no bazo. Toi ino fonna niki? Tuáñttún iín cíkor dóro na, tuñí ere Bormisor Inglic or maze babar thiañ di 800, 900 di di mace mace. Toi iín. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ek hotá jinis añí onoráre hoibolla saidde yián óilde, ere ziín niki onorá asó, onorá foródde híba óilde, onorá ziín niki iskul or maze onoráre adá kelas tuli di 12 kelas foijjonto fonna foradde, iín ki fonna? Bormis edde ar Inglic. Bormis edde Inglic híinoré tuáñráre de ti maáni ki ziín niki hoó de asé, híinoré de ti Bormis edde Inglic ot hoilé onorá buzibá né? Híinor maáni ziín niki hoó foré, híinoré ki hoó? Accá, honó uggwá word tuáñra lamba uggwá word faiyó mesal. Word híbar zodi tuáñra word híbar zodi guñça teng nelai no faró de gile, abas nelai no faró de gile, kengori nelo? Ziín niki lamba word ókkol asé, word híinor zodi ar teng ókkolore, abas ókkolore, pronunciation ókkolore zodi sóiyi gorí nela foré de gile, onorá ki estemal gorí nelo? Ekkán. Yar fore de ere word híinor meaning, yáni maáni, ar dhipe ókkol ziín niki asé, híinoré monot raká foré, yad raká foré de gile, bodda bodda paragraph ókkol nai, akrong ókkol nai, akrong híinor bútore maze maze kothin kothin kessú word ókkol nai. Kintu fottí uggwá word or honó maáni onottú monot no táke, maze maze uggwá fora táke dile word táke, híinoré kengori monot rakó onorá? Ruáingga hotát monot rakíto mone hoó de gile, tuñí to Ruáingga fonna no zano, tuñí monot kengori rakíba? Ere tuáñrar héçe bútore asé de, ere añárar farar uggwá mastor asé. Ibá óilde Tuareg. Ibá añárar farar, añárar fararttú aiyér de sóñço, kintu eçé aiyé ibá fonna foijjé, iskul yíanot foijjé fonna. Bormar dáre fonnát gom. Te añára de bosór 10 kelas forí, ítara sair fañs kelas foredde héla, héttor. Te hé hísabe añí fonnar mazé añár dhoilla attú fonnar mazé honikka no accíl. Añár fara thiya mili añár dhoilla attú no accíl. Añí eçé aiyí Ruáingga fonna foijjí, añár ki asé onora, añí Ruáingga fonna foijjí eçé aiyére. Foronor baade ziín niki word ókkolor añí bas word ókkolor udu fori udu no zani zani, zodde maáni zanibar hoto baddo fori no zani zani word beci asé. Word ókkolor maáni zani zani házar házar asé. Te híinoré kengori hoó de gile, zibár de niki añí fori no zani bare, Ruáingga fonna di lekí. Zibár maáni no zani bare, Ruáingga fonna di tukkaijjí, ziyán mazé paragraph ziyán fora fori yían fori, ar marottú ziyán bazi giyé giyé, ar mazé Ruáingga fonna ziyán tukkaijjí, yían dile añí fori digi. Ei hísabe tuáñrattún híndilla jinis ókkol ziín niki onorá fonna foredde, onorá zodi kamiyab ói zodde gile, Bormis edde Inglic or mazé tuáñra uggwá loi de asé zeddúr kamiyab ói faribá, oinno zuban loi kamiyab ói no faribá. Tuáñrare mastor ziín niki, mesal Tuareg tará aró ziín niki mastor ókkol asé, ítara no óile uggwá ki forai koume, Inglic koume, tará tuáñrare Inglic foraito, tuáñra buzita né? Tuáñra ibá Inglic foredde, tuáñra ibár fúañti fori udu no faitto, buzibar hoto baddo. Ei hísabe tuáñrattú ehón buzita asán de kiyólla hoó de gile, maáni só ar ibár ziyán ekká abas asé yían loile onorár abas loi mil nai. Ehón añárar ziín niki mastor ókkol asé, ítarar abas loi onorár abas loi ekí dhoilla. Te hétolla bóliyore añárattún foila cúrur mazé ze ziyóntu faro yíantún añárattún uán mazé eçé háttú ekkán iskul asé. Te yíanor mazé te añára foila cúrur mazé aziya de asé onoráre háñt sót añctho yót fuain ókkolore de asé kitab ókkolore diyé. Koumi fonnar board or torfóttu uggwá kitabor dam ó no ló. Aró kitab lagedde óite gile koumi fonnar board or torfóttu endilla maana kitab ókkol de de asé. Te onora ziyóntu faro yíantu fonna fore beci hom cómor bútore cíki félai faribá. Ek macor bútore tuáñra cíki félai faribá, tuáñra zehén beci bála. Kiyólla tuáñra fonna foredde hétolla bóliyore tuáñra hár jinis monot rakí faro. Te cíkka de óite gile tuáñra 10 kelas dára, 12 kelas dára, zeddúr niki jinis tuáñra dóra dóra foribó, ín beggín tuñí asanor sáte buzit faribá, asanor sáte zanit faribá. Mastorottú uggwá word or maáni fusár goijjé ekbar, íba ei maáni tuáñra hoiyé, tuñí tukaijjó. Monot rakí, zehén rakí no faro de óite gile. Honódin kitab kúille tuáñrattu monot táke. Toi añára onorár hañsé acá rakídde, kitab ziín di híinoré onorá hefazot gorí rakíban. Faro de óite gile ere dal mojjud mojjud diya giyé. Tarfore yó tuáñra iínoré hefazot gorí rakí, góror gura gara ziín niki asé, tuáñra foribar, ítararé foraibálla kucíc goríba. Toi koumi fonnar board or torfóttu hás gorí ere, añárar torfóttu acá yían gorá zar, onorá kitaboré sómori rakíba ar fonnaré foriba bóli ere. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hoódde bóle TION. Hodin duk ói zagói. Kintu añára Ruáingga fonna kiyá? Uzu uzu, Kuran Córifor dhoil, Arobi fonna uzu uzu, zetuwa horof asé, etuwa matibó. Zeén horof eén matibó. Eçé horofor dhoilla, mater eén dhoilla. Hotá buijjó né no buzó? Aijjó Bormisor maze ca nai. Kaukor maze yafan diyére ca bana foré. Ragor maze hátuwa diyére ca bana foré. Hoóñttaré fonna bóle. Hotá buijjó né? Fúde Unicode or maze añára 2 bosór age giyé de, alhamdulillah. Ibá añára ekká 2 bosór fisé de bana. Hoóñttaré fonna uggwá. Hotá no buzó? Beci kodor goró, ador goró fonnare. Beggúne foillé toi hazot aibó de, dui ekzone zainle no. Boi, Ruáingga hotá ma boi no, kitab, holom, ín no. Hodin hodin fonna niki eno hoó de asé, naki no? Boi, holom, mamma, baba, ín fonna niki? Ei hísabe hóbor de óite gile sao, mane, endilla ball pen, ín ki, ín fonna niki toi? Ín fonna huruf ziín niki asé, ín leká. Lekár báca uggwá alok, hotár báca uggwá alok. Tuáñra beci bála gorí buziban, ziín niki ór level ot asé ítara. Hotár uggwá alok. Inglic fonna cúndor gorí fore zani, bái, ehón Inglic hotá hoi no fari. Endilla mastor beci asé. Añárar eçé Tambazar elakar mazé házar házar mastor asé, eçé bála gorí Tambazar elakar mazé. Íbattún aró kintu Inglicor mazé gom de éilla gom gom mastor ókkol asé. Bai fora de híndilla list loile mori zargói de híndilla bout mastor ókkol asé. Tarfore tará hoi no fari, bezzon hoi fari. Toi étalla tuáñra honikka sual goró de óite gile boi, zeb, bazu, ín zan hoó, nana, nana, nana mazé ki, ílla dhula, mane ílla nahol, ín hodin fonná niki hoó de óite gile, toi tui Bormisor mazé naholor word honikka, tui naholore ki hoó, hoó de óite gile Bormisor mazé bazai felo de word yián loiyóre ar oinno gile to no bazo. Toi íno fonná niki? Tuáñttún ín cíkor de no, tuñí eçé Bormisor Inglicor mazé boro thiañ di 800, 900 di di mace mace. Toi ín fonná ere de eki edduilla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر. Ó fuain, tuáñrar hañsé añáráre no buzó, bicí dhoóñr zagattú de feçáiye, sorkaror torfóttu. Zikká faikká kitab dibálla. Hítara kitab kiníyore luwa faibó en hoil. Añí hoiddé kiní luwa fa no foribó, añára mana diyum. Toi ar onorár ustad ókkolé yó duniyair ze honó koumottú uggúa maar feçottú fori hoó de zibá hotá asé, híbar uggúa leká loi, duniyair oinno leká loi no bone de. Héinla uggúa leká loiyóre fottí koumottú elóm asé, étalla fottí koum elómdar, fottí koumor fottí zon elómdar. Kintu Rohingya koumor bútore manúic beelóm bicí kiyá, oinno koumor elóm loiyóre word yad gorá fore, spelling yad gorá fore, grammar yad gorá fore, bole boro nuaiyé, hímmote boro nuaiyóre beggún ar decór maze sorkaror zulum, ottisar, yíanolla buli ar no fare. Beelóm bicí añárar koumor bútore. Koum ibá elómdar bointe. Ar duniyair maze koum ek nombor, dui nombor, tin nombor, endilla zator bútore uggúa zat hísabe cúmar óite. Bangalittú neeli aiccé, Bangladecóttu aiccé, ottú sur gorí aiccé, kúb an goijjé, en goijjé, en no hoite. Koum ibáye hoó de hotá zibá asé ibáre holom loi uggúa oinno duniyai loi no mili de endilla, horof no mili de endilla uggúa horof loi leká táa fore. Ei hísafe gura duniyaiye de asé zani giyé goi Rohingya National Education Board, Rohingya Koumi Fonnar Board hoiyóre board ibáre. Ibár andare ene onora Rohingya koum, Rohingya koume ze zuban no hoó, híba loiyóre leikká kitab ókkol supply gore, alhamdulillah, kem agagurar maze online, offline. Mane, duniyai zeçé ze ehón Rohingya asé, mane, decín beggúa fonná ibá Allah dile soler. Onora yó beggúlore fonná ibáre de asé kiré, fua bura juan morot maiya no basí, hotá no buzó, gorib tongor no basí, beggúne ei foribálla buliyóre de asé onora toiyar ó diyan bicí Allah taala cúkuriya bade, onora cúkuriya gorir. Ere aiccó de ere bútore thal gorí foinde age foijjé de asé, éilla mastor tara foijjé de asé. Toi ehón ei añárar Rohingya Koumi Fonnar boardor murubbi ókkol ziín age kissú mori giyé goi, kissú duniyait asé, ehón duniyait asé de, hítarar bútore Abu Shuaib, Alhaj Abdur Rohim sáb, híba adde íbar andare, íbar fúañti zedún maincé e fonná ibá fottí koume faibálla, koumor fottí zone faibálla cesta fikir gorér, Allah taala ítarar cesta fikirore kamiyab gorouk. Yar bade ar zetará forafori gorér, hítarar duniya, ítararé Allah taalaye duniyai adde akérotor balai boccic gorouk. Allahumma amin. Alhamdulillah, añára aziya ei Kutufalong Camp 6, Block A6, Life Destination High School, Bormisor maze hoile Bawa Pandain. Ei iskul yiánor andare 12wa kelas asé, 700 fuain asé. Hédun fuaindóre fora de ustad ókkol asé, bicí kabel kabel ustad ókkol. Alhamdulillah, aziya fuaindóre bosóror sáator maze añára Rohingya National Education Boardor torfóttun e kaidar kitab dilam. Muúmikká zaiyóre aró oinno oinno kitab ó diya zaibo maana. Toi onora kitab fua giya gorí dóro, engorí zaimot tolo gorí engi dóro. Toi, hé. Oinno ummotottún aró ei ummotoré bála hoiyé dé kiyólla, ummot ibáye bóle maincóre bála hamottú ruké, bura hamottú ruké, bála hamor hókum goré. Mokká umraita kán rayuén le. Hotá no buzó, amar bil maruf nehi anil munkar. Te ki loi goré dé? Zuban loi. Ze zuban nizor koume buzé, zanoiya ókkole e zuban loiyóre koumoré buzáiyoré elómdar bana. Gom hóraf diniyán zanilé, sinilé toi gommán gorí fare, hóraf fanottú basi fare dé. Hotá no buzó? Te hotálla bóli Allah taalaye añárar ummot ibáre, Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot ibáre mani añára onoráre elómor usila loiyóre de asé oinno ummotottún aró behétor ummot banaiyé. Etálla añára behétor ummot boitte nizor madori elóm ibá lagibó hámaha. Allah dile añára beggúne kitab faiyóre kúci óiyi dé no né? Fonná añára dáp gorí foriyúm dé no né? Deri no laibo, biyé akra de taiya tangeta. Mane aba fagún de afor ifor zin asé, Isa, Isa, Mokca eriya, Rohingya zubanor hín tin zainle macor bútore onorá lekí fori beggín zani zaiba goi, incállah. Allaye onorá beggúnoré beci beci elóm foriyóre amol goríbolla toufik bokcíc gorouk. Amin.